Nêverî wextê to verê xeze ez bine qulikî dero de de bine tekeno sare di dila zerya xizo kalo kokbo. Ti biyare cemedîye Xizir, Xizir. Ma raa to ca nêverdame Xizir. Xo ve to ceme yeme çêverê to. To ra riza minete keme. Bar kerd vejayme Deylem û Xorasan ra. Zerê ma de ra Haqî û îman ra. Bar kerd vejayme çor kose cîhan ra. Zerê ma de ra Haqî û îman ra. Zerê çor kowno gulo sosino. Zerê çor kowno gulo sosino. Hardo bimbareko namê Dêsim o. Hardo bimbareko namê Dêsim o. Welatê ma ma rê giran o, şîren o. Ho de hasto, keş rê disme qe nêbeno. Welatê ma ma rê giran o, şîren o. Ho de hasto, keş rê disme qe nêbeno. Haqa cîran û sarê xo sero ceno. Haqa cîran û sarê xo sero ceno. Asl û neslê xo înkar nêkeno Dêsim o. Asl û neslê xo înkar nêkeno Dêsim o. Îqrar da ve nurê hardê dewrêşî. Roz û tîjî hewa dir çewrêşî. Kam zulum ra remeno qela xelaşî. Kam zulum ra remeno qela xelaşî. Textê ho rizneno, bextê ho nêrizneno Dêsim o. Textê ho rizneno, bextê ho nêrizneno Dêsim o. Zulum hardê ma ra destê xo bonze. Savrê ma teng meke, ma de sare meonze. Zulum hardê Sarê ma ra destê xo bonze. Sabrê ma teng meke, ma de sarê me onze. Gama xo bipême qesa bisenze. Gama xo bipême qesa bisenze. Az û rez wayîr vejno Dêsimo. Az û xêr wayîr vejno Dêsimo. Az û rez wayîr vejno Dêsimo. Az û xêr wayîr vejno Dêsimo. Abi, sewda tenê kero baba. Eyvallah, Haq to sima kî nêkero, berxudar bê, wes û war. Xêr ama. Xêr mîyan de bo. Ser ama. Sare û çism sima wes bê. Eyvallah, Haq razî bo. Kalikê ma ra Sey Wuşênê Dewrêş vanê, milet kerdo kilm vanê Soşênê Dewrêş. Ey dewrêşên kerda. Domonê ke ey dima amê yûnû dewrêşên kerda. Kalikunê mi hurdêmînî pîya dewrêşên kerda. Nameyê jû Seydê Dewrêşî yo, tek û vîk, heta ma ra Hemedê Wuşên Dewrêş, hurdêmînî kî dewrêşên kerda. Aşîr pêro nas kenî. Aşîro vatêne na Feyzûyî vatêne wayîrê qilawij bî. Yanî ma nas kenî. Îtîqatê ma de mordem esto, vano ez xizmeta raye kon, yûnû virênû vatêne mi tabî. Vanê yînî pêrîya ser o, ser wa. Çaye? Yanî xapnena, yanî qesê her waxt sağ, rast nêvejîn. Îyê ke qilawuzê ho bî, yînû qesa yînû kemera çengî bî. Qesa ke vatêne rast vejîyêne, wayîrê qilawuz bî. Tabî qilawuz mesela de batinî ya, yanî îyê ke îtîqatê ho esto zonenê, çik o, mesela çik a, era dime kuyî zonenê. Yanî waxtê ma de kî tabî mi kalikê ho hurdêmêna nêdî. Pîyê mi hona 8 serre bîyo. Kalikê mi şîyo haqîya ho. Pîyê mi. Haq rahmetê ho ci kero. Cirm alem. Tek û vîk hona ez nêbîno, o koyk Baba Hemedîk, Dewrês Hemedîk şîyo haqîya ho, serre 51, 51 de herhalde şîyo haqîya ho. Yanî mesela îtîqat hen. Mi domonînê ho de cem dî. Bava Seydalî vatêne pîrê ma vî, Tasnîye ra amêne, Bomosur vî. Mordemek Haq rahmetê ho ro ci kero. Qenterê îmamû ra, qeterê îmamû ra mevişîyo. Ewro roza îmamûna, destê îmamûna, roza Wuşênî destê Kerbela. 70 ra ser, 70 serre ra cê serre ho bî. Eke kotêne tewt to vatêne xortê 18, xorto 18 serrî yo. Ma hen dîyêne, ma bervêne pêro pîya, ma û pîyê ma pêro pîya bervêne. Yanî wayîrê sir û kiramete bî. Para söyle kese ma ele tarım kesi çino. Ya Xizira kan, bari ma ile bir Baba Hemed ve birayê ho ra, Haq rahmetê ho ro ci kero. Baba Hemed ve Baba Xizir ra amêne, di birayî bî. Yûnû pîya tabî avî ra do cencêna ho de, xortêna ho de. Kalikê mi de Baba Hemîd ra pîya Kemerê Bimbarek de Esketî Selî de pîya veng do ra cem. Veng do ra Haq, cem gureto yanî. Cem Haqî gureto. Yanî nî ma dî her waxt amenî, xizmete kerdinî, jara ma uza esta, tezveçî ya Duzgin vanî. Amenî xizmeta jare kerdinî ser de rê. En herî di ser de rê. Yanî pîyê to girêdenê, pîyê to? Pîyê mi nê, pîyê mi yanî 8 serre bîyo, kalikê min o pîyê ho şû Haqîya ho. Emaneta birarzaya ho kerdo. Yanî kalikê min o vî vato, endî emaneta tu ya, ez son Haqîya ho. 8 serre bîyo o waxt. Tey şûyo cemû, şûyo tolivû. Îtîqatê Kirmancî de ra Haq de vanî, ti ke raye rê wayîr vejîya, eve sidqo bütün ra, eve zerro pak ra, to xizmeta raye arde hurînd, o kî to rê wayîr, namê ho rê wayîr vejîno, wayîrên keno. Belka ke qilawuzo de xêr yeno lewê to vanî. De bê, de bê, de bê, can senî kem de bê. De bê, de bê, de bê, ser morî kem de bê. De bê, de bê, de bê, mosmo pakin de bê. De bê, de bê, de bê, new ciwanên de bê. De bê, de bê, de bê, tace sarên de bê. De bê, de bê, de bê, sahîderên de bê. De bê, de bê, de bê, Duzginê ma de bê. Baba Şewan, tamam, cem girêdano zonê ma, nas keno zonê, ro dano zonê ma. Eyvallah, ama, eyvallah. Ama kam o, rind nas kerê, o sewet ra to ra pers kon. Peki, moa to, moa to pîyê to ra weş ê ya kî? Moa mi pîyê mi ra şî Haqîya ho. Rahmetî Haq şew rast. Allah Allah. Moa mi dewe yanî. Tabii, moa mi tabii ora. Ora tabii, ya. Pîyê mi 74 de Almanya ca verdî. 10 serr gurîya, Almanya ca verdî. Ora dima kî ez şûne, yanî hotîne de şûne tenê mendûne. Ora dima îşte 79 ra nat uza rûne. Pîyê mi ama tabii. Xo rê mêş fetelnenî, hemgê dêne ma, Haq rahmetê orzu kero. Efendim. Xo rê tawre, ko ra vî, dewe de vî, hen. Jû kî nîya vanê, mesela vanê ke, tabii, pîyê to şîyêne pîrên to, yanî pîrên kerde? Nê, nê. Nêşî. Pîyê mi endî na 60 ra nat pîyê mi ca verda, nêşî. Pîyê mi ama ora şîyêne? Ora vî belka ke şayena ho bîya, yanî. Ney çaya pers kon bava zona? Mesela, jû pîr son doman xo estê vanê ke, gune dest jû do ya. Yanî, heyno çutir o? Pîyê mi na kit pit dedikodu vanî ke koto wertê miletê ma, xalûnê mi kî, pîyê mi kî, akrabûnê ma kî leto jêde ca verdo. Yanî vajîme ke îyê ke kalî yê 50 ra jêderî falan, 50 serre ra jêderî, yê belka ke şî, gegane gegane şî, tolvûnê ho, tayê est, name nêkerd tera. Ama pîyê mi nêşîyo. Ey qesey kerdêne, vatêne ez şon, müteahhitên kerda, komir roto, kolî rotî berde Erzingan, Erzurum falan. Vatêne roza amune Pilemurîye de uza raye ser o ewk esta, qewa esta, lokanta esta. Uza roniştûno, jû nîya mi de nîyadano, hen. Mi de nîyadano, mi nîyada ke ame nişt bi destê mi ra. Pîro ça nîya hen va, ez ve pîyê ho ra filan ser ameyîme çênî. Va nişt ro berva vano, yî layikî ti mi de yena dewe, dewe kî 4 saetî eve lingu. Se bikerîne, ho rê kotune ra, pîyê tey şune, tey şune. Sodir ma, Movetê ho kerd, sohbetê ho kerd, son de sodir uştme ra, zete puçî rêşên, rês ra, jük Haqê mi vake, tusk yo, bizivîye arda, vato yê tu ya. Pîyê mi kî vato ta vindero, zuyîna waxt yon con, êndî rênek nîşîyo yanî. Honde mesela, mesela tolu. Ora dima kî îşte kar gurî dima. Yo hen nona o veta, şeşt sor de şîyo Almanya, Almanya de gurîyo 10 serr. Yanî milet êndî dest kerdî ci vatênî pîr rayver, ma ra eve zor çıralix cêno. Eve cebr. Ya, tayê hen bî. Ama yanî, ez nika baba, xo ra ney pers kêne. Yanî na raa ma bê pîr, bê rayver bena, yanî çutir bena, na pê yanî se veno? Rae, çik o yanî? He, rae bê pîr, bê rayver nêbena. Yanî mordemê ke ho sas kerdo, ya kî rae nêzonenê, îtîqat ra xevera ho çin a, ama milet vate ya lazê pîrê ma o, lazê rayverê ma o, gureto çıralix do ci, yunu kî tayîne, tabî pêroyîne nêvanne, tayîne zorbajên kerda, ha bizine de, ha nîyo çikne de, kemerê çêverê to de nan ro, nîyo se konne, ama gune tolivî kî rae bizono. Usul û torê rae bizono. Eke bizonenê vatênê, ma ez kî veyndam musurê to na çe, no zerrê mi ra nîno. No çîyo ke eve riza gönül zerre ra nîyame, to nêda, to eve zor guret, eve cebr guret mi ra, namê dey çıralix nîyo. Ez nêdan, tabî mordemê nên bî. Rae zonenê, usulê rae zonenê, yunu vatênê, yanî çîyo ke mi ra vejîno na pêro cêna bijê, nêcêna mece. Yanî rae nîya nîya vatênê. Ama ê ke nêzonenê tersenê tabî. Pîyê dey ra, belka ke kalikê dey ra, wayîrê qilawujî yê, rae rê rind xizmete kerda, sayîya a xizmeta nîyaz û qirvanê rae de gureto do ci, çıralix do ci, nîya kerdo, hen kerdo. Îtîqatê ma de bazarê Riza esto. Suka Riza. Riza, ya. Suka Riza de awa ke destebere to yena, gurîyena, ana mereke, yanî vezena. Suka Riza, Rizalık şehri. Riza, Riza şehri. Ya. Rizalık şehri. Ana mereke, gurîyena, mesela vajîme ti bese kena marangozîn kena. Masa virazena. Teko wî bese keno, kincu derzeno. Ju bese keno bostan rind rono. Teko wî baxçe nano ro. Ju mal keno weyî. Her kes xo ra gore gurîyeno. Ara, eve araqê sarê hu her çî ano meyda, bare kenê, danê, cênê. Cîranê to, loyê to de gunî vêsan nêmano. Dare ra, dara soye ra, soye ci ra kena, ewro çiqaş to rê lozim a, honde ci ra kena. Mestê çin o. Meste, her kes gurîyeno. Meste ki mirdîme pîya mirdîme, vêsanîme pîya vêsanîme. Şîdet çin o, hîdet çin o. Dewleta de nîyanêne, wertê Iraq, Îranî û Mezopotamya, vajîme ke Anadolî na ro. Buveyhî vanê. 110, 120 serre ho îdame kerdo. A dewlete de na sîstem bîyo. Perey çinê bî, vurno. Perey çinê, vurno, vurno. Ya. Efendim, peyzî ricîya tabî, ha, kamîş serranî, yanî, dewa devi 900 û 1000 de, 1100 de, rind ew keran vîr nîn, zûr nêbo. Ê dewunê ma de hên, yanî qerpuzê ke ame, qerpuzê ke ame dewa ma de, ez dewa ho en zonon. Qerpuzê ke ame kerdêne dilim, her keş çivî şîyêne zere. Selikî hengurê ke ardêne, her ju gose şîyêne. Ya kî mesela nipotêne ya toayê kerdêne, cîranu rê berdêne ya ju ke amêne no vatêne vanê paz bijê. Ya cîranu rê berdêne hala cinike ke digan vîye vatêne, a cinike digan ya boye sona zînî falan. Yanî mordem ke nêwes vî, mordemunê ho, dewizunê ho ci rê yardim kerdêne, kar werte de nêmendêne karê ho. Bava, o ju qesê xo xo vîra meke. Hemge rotayene herhalde tomete vîye, ama yanî hemge nêrotêne yanî. Hemge yanî rotêne çinê vîye, bare kerdo, eke bare nêkerdo, leto jêde ho rê kî verdêne, kî nîya kerdêne. Avê hemgênê ho ardêne meyda, fiştêne hurî, efendim, bara cîranu dîyêne ci, ora tepîya haqa ho berdêne zayê kose de nîyêne ro. Bara cîranu, o vîk meyman o, a nêwes o, nîya hên, yanî jûvîn de onca bare kerdêne. Yanî hên ewkêna ez bendên, yanî cixijêna henêne çinê. Nika ju alvozê mi vano ke Estemol de nîseno ro, Turabî namê xo, Bahçeli Kafe. Selam burusne. Turabî vake ke Yılmaz bira, ma vake 93 de, 94 de vake ma dewunê xo ra veytîme eştîme. Ê waxt vêrd ra, a tometîye tenê darî û mi vake şêne dewa xo de qulikê virajne. Milet simra mi kero, ê kî yenê. Vake ma şîme, mi qulik virast, amey, ju ame, di ame, hîrê ame, wera vake, wera avê ke çutir seweta çepêr, seweta nozvaye, seweta owa, seweta mal gawo, çutir ke qewxa kerdêne, dey ra daha xirabin qewxa kerde. Mi rozê kerd top ya, mi vake sima xunde eziyet dîyo, sima 38 de îşte kalkunê sima dîyo, wera avê dîyo, nîyo yanî sima jûnya çi wazenê? Vake Yılmaz bira, nîyo yeno ra to vîr, kokimê ma, bîlanê ma, ca veyve de ke bîyamên têlewe. Ca efendim xo rê vajîne, yanî ju ke merd bîyamên têlewe. Vake ju ke nîya ana tavaxa xo de cixara piseno têra, vajîme ney de here dano. A vake na destê xo ra na tavaxa nîya tom dêne verê dî. Henî. Vake no qeydîya. Henî. Yanî raştî qeydîya yanî. Yanî mesela de giran a. Yanî avîra, tabî avîra henî vî ya, milet amêne tîyare, jûvîn de movet kerdêne, jûvîn de sohbet kerdêne, veyvu de, tabî, tabî, veyvu de dewij her dewe ra amêne silayîye kerdêne, veyve veyve vî, nika veyve çik, zewna rê, veyve virên nî. Yanî ti besekena tepîya o adet û tore hen verdê. Ama newek newek tenê çî, tayê çî biyarê ser, ama o adet tore nêmend. O vêrd ra şî, êndî werte ra darîya we. Yanî dîna vurîna, her çî vurîno, ama çîyo ke qom avê beno, ya kî kamîya qomî ya, ey gune ca nêverdo. To ke o ca verda, ti kam a? He. Sona zewna namû nana ho dima. Ê tarîx ra xevera to çin a o waxt yanî. Kam tarîx de mesela Dêsim ke vake, ana mesela Dêrsim mesela. Çîyo yanî çinî. Mi kalo jûvîn de qesey kerdêne, Dêsim vatêne. A îşte çêvero şêmin. Çîyo yanî çin o. Ma qîmet dêne kitavo, ma qîmet dêne nuste. Çîyo ke ardêne ma verdê nêne ro, ma vatêne çik esto çin o, no, îyê ke qesey kenê, kalê ma se vanê, nêzonê, cahil ê. Na kî xelefa ma vî. Gune hên nêvîn, awa ke fek ra vajî, ti gune aye. Yeno, bav û kalikê ho hîya, pî û kalikê ho, dêka ho, ta weşîya ho ramna. Yê nêzonenê ti sona sarê tevî ra misena. Tarîx o. Ju qese esto, nîyo qese kam vî, vano ya, ti ya ti ya, ya kî çîyê nîya. Ya. O nîyo qese ewk, ewk jêde rew rew nusneno. Mehmet Tüzün, Tornê Tuj. Tornê Tuj. Ya, Tornê Tuj. Herhalde. Ey rast. Ya. Vatên, ey vatên pîyê min o, kalikê min o. Ya ti ti ya, ya kî qet towa nîya. Ya ti ti ya, a kamîya tu ya, kamîya tu. Zonê tu yo, zagonê tu yo, îtîqatê tu yo, coğrafya tu ya, kulturê tu yo, efendim, adet û torê tu yo. Ti ve na qoma, ju qoma namê to vano, civîna kesî kî to ay ver de cêno. Eke tu to ca verda, kes to ay ver de nêcêno. Ha, ti bena ti, milet fîno ra o dime to beno, hata koy ke to barî sarî ont. Honde mesele, ora tepîya kî ti çin a, çike kamîya to çin a. Tizke. Mare bayram bike şedire, tizke. Ya qom orte kene meverde tizke. Detsar bekesine öyle tizke. Zerk û kewe lay, roz û tîja homete, adir û surê lay, qubbeyî Rahman de, Elîl Murtezayî, Golana Dêsim de, destê serê deşt bavayî. Debê, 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 delî kem debê, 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 can senî kem debê, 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 mosmo pakim debê. Debê, debê, debê. Ya ciwanêm debê. Debê, debê, debê. Hacı sarım debê. Debê, debê, debê. Sahillerim debê. Debê, debê, debê. Duzgine ma debê. Debê, debê, debê. Ez qirvanê binê lingune sima bî. Na nemsar belkî sarê wayîrê bî.